2023-ӧд воын республикаын водзӧ дзоньталасны туйяс «Безопасные качественные дороги» национальнӧй уджтас серти. Комиын вӧчасны 38,5 километра ветланін. Тайӧ регионса туйяс. Дзоньталасны и ещӧ 59 пос. Водзӧ мунӧ удж туйяс югзьӧдӧм кузя. Та йылысь висьталіс республикаса веськӧдлысь. Работы по освещению будут выполнены на трёх участках региональных дорог: на дороге Сыктывкар — Ухта, участок подъезда к селу Палевицы в Сыктывдинском районе и на участках дороги Сыктывкар — Пузла — Крутая на территории городского округа Сыктывкар. Стӧчджыка дзоньталан инъяс йылысь ті верманныд аддзыны экранъяс вылысь, а посъяс выльмӧдасны республикаса кык районын. Удораын тайӧ Елва, Войвыв Цебъюга да Лёк ю вомӧн посъяс, Кӧрткерӧсын — Чӧд ю вомӧн. Юркарын мӧвпалӧны дзоньтавны 23 километра туй, тшӧтш и Эжва районын. Километра да джын вӧчасны Вылыс Максаковкаын. Водзӧ дзоньталасны и Индустриальнӧй туй. Юралысь казьтыштіс, кольӧм во Сыктывкарын вӧчисны 12 километра туй и 23 регионсаӧс.